Baleh juo surek cinta den dek Pujian Ati den. 7 bulan baru nyo baleh. Oh, kena isi. Wah, panjang ah. Abang, wes. Bukannya adek nggak mau sama abang. Tapi, selama tas pinggang abang masih melekat di sana, mau den punyo tas pinggang lah. Adek belum bisa menerima cinta abang. Adek kasih waktu selama 2 hari untuk mengempeskan perut besar abang itu. Dan satu lagi, tolong kerak pusek abang dibersihkan. Udah amuah lah. Den harus diet. Tolak den. Harus diet. Pak den tadi cek lah. Bila kopi. Eh, pisang manggoda pisang, eh. Lain lah kuning-kuning kadang-kadang. Cinan, eh, dak kanyang-kanyang lambuang ganggu deh. Eh. Nikmat Tuhanmu mana lagi yang kau dustakan? Ah, samanih ku bisa nai nah, salamak ku ah. Ku tibo lah mintak ku bagau lagi ah dah. Eh, caruk-caruk aso. Samo jo baruak kalaparan, Pak den. Eh, igu lah. Bawa tak kau kareh bana. Singgah lu, singgah lu. Ko. Marilah. Kan bisa. Bapaturuan bana salero camuah dah, mah. Eh, Go. Katiko awak sehat, ga? Ampai sado. Kalau sakik, oh, lai. Dak ado nak iyo dah paik sado. Ah, tu kok urang heran dan yang katiko awak sakik babagai nyo bawa. Cu katiko awak sehat, ga? Nyantalah sado, banyak. Anak ado lah rumah, kan. Lah setuju ko dak? Kok den agak kurang setuju yo, Pak Ngah. Ba tu. Ah, den tarang. Urang gapuak-gapuak. Kok cocok no makan-makan. Sakik bapo. Capek dapek panyakik tu. Murah kan panyakik lakek. Tu anak. Dah tahu siman lakang tu? Siman tanggiang lah. Iyo. Dalam ati. Ti ku dak tahu dia. Tu kok den kecek jan dipaturuan mano salero camuah tu lai. Tapi inyo mah, paruik emang malewek bana. Urang-urang ah, bantuak kutu ah. Dek nyo paturuik onde-onde ko ah. Tu den kecek ka Pak Ngah jan dicubo-cubo lai tu lai. Tu anak sorang lai tu ah. Nampak dek den. Dak cagak gadang badan ini dah. Ciwel lah. Iyo, kecek lah kenyo ciek dah. Lah. Makanan nan onde ko ah. Ko banyak mangandung kolesterol. Dak namuah ko dia makan-makan samo dia, dia bawa pulang. Iyo dah. Dak namuah ko sono dah. Lah. Nyo kok dipaturuan ko sakik Pak Ngah, den dak ingin Pak Ngah sakik-sakik bawa-bawa dah. Dak ingin dah. Iyo juo, Nang. Eh, takuik dah makan lai. Dia lai dak lai. Dia lai dak lai. Barantian lah lai. Kecek lah ka Ciwel, oke dah. Barantian makan pisang lu dah. Ni paturun-turun bana. Dia den bawa ko pulang. Nah, den bawa untuak anak apo dah. Anak kecik den kang. Ini dah bawa dah. Kok dipaturuan ko Pak Ngah? Den dak ingin Pak Ngah bawa-bawa. Itu sajo ciek. Iyo nah, bahaya untuak jantuang ni aku kayang. Nah. Deh. Dia dah salamin ko. Iyo deh. Dih, iyo deh. Dia nak deh, yo. Eh, yu cameh lah den cek siku dia. Pak. Oh, Dang. Baa caro nak kuruih, Pak? Nak kuruih? Iyo, tu mambarasiahan karak pusek. Baa caro, Pak? Itu nak kabat kecek, Kang. Sabek banyak urang gapuak-gapuak dah mati madadak kini, Yang. Takuik lah, Pak, nya. Iyo. Iyo. Mati. Eh, mati langsung. Ih, takuik lah. Ih, baa caro yang. Ah, itu nak Pak khawatirkan, Kang, mudo baru. Tu baa caro nak kuruih? Jantuang tu masih lamah nah, masih ganting-ganting itu ah. Kok tambah badan lah mah. Ah, tu goyak-goyak jantuang jatuah baliak. Mati langsung. Gimana orang? Ah, tu kok kuruih urang lai. Itu nak kabat kecek, Kang. Tu karak pusek dah mah. Ya. Aju gunda besi tu, gunda besi nan kawek tu, ha, sabalik. Yo. Angkat, bang, putar. Itu caro tu. Itu caro. Ah, sabanyak olahraga. Makanan kurang. Deh. Ko 3 liter, ah, tingga sapiring yang lai. Ko apak, bana apak lah gaek tagaku kah? Tangah dang. Deh. Ah, cu den imbau abang tadi ko den suruah aja nang diet nyo ko. Deh. Ya. Oh ya. Mari ang tu. Ado nan kapak kecen cia. Mari ang lu. Ha. Dang wah. Eh, lai tahu ang. Urang gapuak-gapuak capek mati kini ang. Sakik jantuang. Tengok dang. Aku tu lai. Tu, ang tu je lah diang diet lah. Deh, buang sali aku. Muah lah, dak muah lah. Buang caro tu. Kurang lah makan lah, dak muah sakali ko lah. Kurang makan. Nan biaso ang tigo piring satangah makan ang, ang kurang lah lai. Kurang satangah piring. Kurang satangah piring, apo satangah piring tu inyo? Satangah piring tu inyo. Satangah piring tu inyo? Yo. Ha. Kurang lah sasendok lai. Lai dango dang, Wel? Kurang sasendok lai. Lai tadango dang? Lai. Ko manggadang ko dak bisa duduak siko deh. Mati ang lai. Kami apak dang nak, kami apak dang nak. Ang mudo baru bujang matah. Bungo ang lu. Caliak lah, ha. Bantuak kaki nak lakek siko, ha. Deh, ang yo, ang jan lah, apo lah diang lah, ang tantui lah diang tu lah. Lah, kanai lah, olahraga, deh, lah. Pisang ni, mah. Ber, Pak. Dak betul dah. Itu bahayo tu pisang. Banyak kolesterol. Tu maknyo? Nyo bodek Pak Iguang tadi. Kolesterol. Dak ado pisang tu bakolesterol, ado nyo kicik, Pak, lah. Dak ado kolesterol lah. Deh, ramuannyo aluih deh, Bang, yo. Deh, tu lah ilang pisang, kan? Aleh. Deh. Dah kapadai lah busek bajar, sia bawa dia. Ah. Jepel lah olahraga lah, apalah. Yen. Panik deh, Yang. Yen nak kulo, Yang. Yo. Ni lah. Nah. Cubo, Dan. Dah. Kini, den agiah ang sabuah alat. Oh, dah. Ciek alat nah. Tunggu siko dah. Dah. Nyo untuak kuruih nah. Dah ka mama dah. Dah. Dah kuruih dah nyo. Apo pun den lakukan untuak ang. Oi, oh, dah. Yo, kuruih, Yang. Ko alat tak? Cik ko alat nan bisa mambuek ang kuruih ni kan? Pangkuik. Yo. Den tu ah, tumpuk-tumpuk tu ah. Pokok karajo den nak basuruah. Den sabayang, Yang. Sakali ang mun itu ah, bara kecepatan lemak ang ko turun ah? Bara per detik oh kalori ko turun ka bawah sado. Gak bara MB paluah ang tu sakali tapuak tu dah. Bara nyo kalua paluah ang tu sado dah. Cubolah pikia tu. Ah, karajo nan lai. Lah, info lah. Info nah, lai. Nah, lai, lai, lai. Kok tahu dek, ko nak minta-minta solusi gitu. Ha. Kak, ko dah sudah, ha. Bukan ada. Tambah. Bang. Hah? Sudah, ha? Siap. Nah. Nah, makan, ah. Iyo. Manganya sudah, Ri? Olahraga, Ri. Olahraga? Yo. Apo iyo tu? Tu kau ngang? Makan. Tu percuma olahraga tadinyo. Yo. Bako makan, nah. Nan kalori nan kalua tadi, ah, nan per detik nan sabanyak tu kalua. Baliak nyo gek nak makan. Dah terang, dah. Yo. Lah, apo dah sayang, Kang? Ibu apo sayang? Ah, tu iyo lah. Eko. Lah, Dina, piak ang jan protes ang lai. Apak ado ibu ka, ado inyo, apak ang tu bisuak ang panyakitan. Ndak, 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 ko banyak bana, ah. Banyak bana, ah. Ah, banyak, banyak baru lah. Ambiak je tu. Ah, tu kurang nyo lah. Ah, itu ah. Makan tu. Cubo. Dak ado sendok, ambiak surang sendok ni belah. Oh, sendok lah. Pun ni dapur belah. Demi ang juo nyo nak. Ibu apak dang. Kok nyo tu aja ni. Tadi no. Dah lah ka iduik nyo pikir dah. Ah, hei. Makan langsung, buang. Tu lah banyak nah makan tu lah. Ayo banyak nah. Gok, dia nyak ikunya. Ang banyak tu. Iyolah. Wah. Lah. Tu kalori tu. Iyo. Ado banyak nah, lah nah. Kalau dah. Banyak protein tu. Dak muek baju dah boleh. Nyak ikunya. Kan tu lai. Nak gurau dah. Tak paruik lai. Dia ado apak dia. Waktu selama 2 hari untuk mengempiskan perut besar abang itu. Dan satu lagi, tolong kerak pusek. Murah kan panyakik lakek. Tu mano? Saya tahu siapo. Si mana lakang tu, ah? Si Man Tangking, nak? Mati. Di mana orang? Ah, tu kok guru urang lai. Itu nak kapak keceng, Kang. Tu karak pusek dah, mah. Tong gunda WC. Ai. Ah, betul-betul. Kok manggadang ko lah bisa duduak siko eh. Mati ang lai. Cameh apak dek ang nak, cameh apak dek ang. Badan ang cari dan deh. Kok